Уӕ райсом хорз та уын зӕгъӕм ӕхсызгонӕй, чи зоны, ӕмӕ нӕм фенхъӕлмӕ кӕсут. Ӕмӕ та уын ацы райсом дӕр равдисдзыстӕм ног ӕмӕ цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. Абон ӕппӕт дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц Фыссӕджы бон. Фысджытӕ цыфӕнды дуджы дӕр уыдысты стӕм, уымӕн ӕмӕ ӕрдз уыцы курдиатӕй се ппӕты нӕ хайджын кӕны. Уӕлдайдӕр та ирон ӕвзагыл чи фыссы, уыдоны. Цалдӕр ӕнусыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд дзы ӕрымысдзыстӕм Хетӕгкаты Къостайы, Гӕдиаты Секъа ӕмӕ Цомахъы, Къубалты Алыксандры, Коцойты Арсены, Цӕрукъаты Алыксандры, Плиты Грисы ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр зындгонд фысджыты нӕмттӕ. Уыдон ирон литературӕйы зынгӕ ӕмӕ ахадгӕ фӕд ныууагътой, фӕлӕ цымӕ не мдугон фысджыты сфӕлдыстад зонӕм, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазӕгимӕ. Дӕ райсом хорз, Валерий! Кӕй райсомы хорзӕх уӕд, ӕмӕ райсом хорз нӕ загъд телевизормӕ кӕстӕ ӕмӕ абоны бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, дзырды фарнӕй хайджын уыд кӕддӕриддӕр. Бузныг, Валерий, иу хатт ма кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй куыд загътон, афтӕмӕй абон у ӕцӕгӕйдӕр сымахӕн, стӕй фысгӕ чи кӕны, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр стыр бӕрӕгбон. Уымӕн ӕмӕ у фыссӕджы бон. Дӕумӕ гӕсгӕ, Валерий, ныртӕккӕ Ирыстоны Германы ӕрдӕбон дӕр ма куыд загътон, ома ӕстӕм гӕсгӕ куы афӕлгӕсӕм, уӕд фысджытӕ сӕ бӕрӕгбон бӕрӕг кӕнынц. Цавӕрдӕр мадзӕлттӕ аразынц ӕви куыд? Фыссӕджы бонмӕ гӕсгӕ фыссӕгӕн уый нысан кӕны, ӕмӕ адӕмы кӕй хъӕуы фыццаджыдӕр. Стӕй уӕд адӕмӕн кӕй фыссы, стӕй йӕ алыварс ӕхсӕнадӕн цы цӕстӕй кӕсынц, уый ӕвдисӕг у уыцы бон дӕр. Ерӕй бӕрӕг кӕнынц, нӕ бӕрӕг кӕнынц, нӕ зонын, фӕлӕ Хёсы нысанимӕ гӕсгӕ фысджыты ӕппӕтдунеон бонӕн. Фыссӕгӕн та йӕ хӕс у, цы дуджы цӕры, цы адӕмы хсӕн цӕры, Федоны цард ӕвдисын, сӕ цинтӕ, сӕ сагъӕстӕ, сӕ бӕллицтӕ. Ӕмӕ Федон куы вдиса, уӕд цард дӕр монон ӕгъдауӕй, удварны ӕгъдауӕй цӕудзӕни размӕ. Ер цы фысджыты ранымадтай, уыдоны ӕппӕты сӕрӕвӕрӕн Къоста. Ӕмӕ цы дуджы царди, уый сагъӕстӕ ӕвдыста, уый цинтӕ ӕвдыста ӕмӕ Ёмӕй Къоста уыди. Иннӕтӕ дӕр йӕ фӕстӕ кӕй ранымадтай, уыдон дӕр афтӕ. Куы акӕсӕм, уӕд райсӕм Агънаты Гӕстӕны роман, Хӕйтмарзы роман Темыры кӕстӕр чызг. Стӕй уӕд райсӕм йӕ фӕстагдӕр уацмыс, фӕстаг ын ӕй Хуыцау ма фӕкӕнӕд, фӕлӕ мӕнӕ хӕрзӕрӕджы фӕстагмӕ кӕй ныффыста, уый ӕмвӕндаггонтӕ. Темыры кӕстӕр чындзы равдыста ныры фӕсивӕды ӕппӕты тынгдӕр сӕ цы тыхсын кӕны, стӕй сын знаггад цы хӕссы, уыцы ӕппӕт хабӕрттӕ. Дыккагӕй, Агънаты Гӕстӕн равдыста йӕ алыварс, Темыры кӕстӕр чызгӕн йӕ алыварс цы адӕм уыди, уыдон уыцы фӕсивӕды тыхстаг фарстамӕ цы цӕстӕй кастысты, уый. Ер уымӕй дарддӕр райсӕм Цомартаты Изӕппеджы, уый та ӕвдисы фылдӕр йӕ уацмысты адӕймаджы уд, йӕ уавӕр ӕмӕ ӕхсӕнады уавӕрмӕ ӕхсӕнады уддзӕф уыцы адӕймагӕн йӕ удыхъӕд куыд аивы, уый ӕмӕ цӕмӕ рцӕуы фӕстагмӕ, уыцы ӕппӕт хабӕрттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыйадыл ма Валерий Германы Цомартаты Изӕппеджы кой куы кӕнӕм, уӕд мӕхӕдӕг ма университеты куы ахуыр кодтон, уӕд бирӕ алыхуызон уацмыстӕ ӕмӕ сӕ-иу анализ дӕр кодтам, кастыстӕм ӕцӕгӕйдӕр фылдӕр гом кӕны адӕймаджы миддуне, ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Уыйадыл ма загътай дӕхӕдӕг дӕр, ома раздӕр нӕ фысджытӕ, нӕ раздӕры фысджытӕ дзырдтой ӕмӕ фыстой адӕмы тыххӕй, сӕ хъысмӕты тыххӕй ма афтӕ дарддӕр. Стӕй сыл уыйадыл ӕвӕрд уыд бирӕ хӕстӕ, нӕ? Бирӕ хӕстӕ сыл ӕвӕрд уыдис. Ӕмӕ уӕд ныртӕккӕйы фысджытыл уыцы хӕстӕ ӕвӕрд ис? Ӕмбарынц ӕй уый? Ӕртӕккӕйы фысджытыл дӕр и. Стӕй афтӕ нӕ фӕзӕгъынц ӕрыгон фысджытӕ нӕй, ӕрыгон фысджытӕ дӕр нӕм и, фӕлӕ сӕ уацмыстӕ, сӕ уацмыстӕ сты фылдӕр уарзондзинадыл, фылдӕр лирикон. Ӕрыгон уыд цы. Домы, ӕрыгон уд куыд арӕзт вӕййы, афтӕ арӕзт у сӕ уд, ӕмӕ фысгӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ кӕнынц. Бахатыр кӕ, ӕмӕ уӕд Хетӕгкаты Къостамӕ нӕ уыдысты уыцы уарзондзинады, фӕлӕ... Куыннӕ йӕм уыди, куыннӕ йӕм уыди, фӕлӕ уый уыди йӕ адӕмы сагъӕстӕ сӕйрагдӕр. Йӕ уды йӕ бон бауромӕн кӕмӕн нӕ уыди, уыцы сагъӕстӕ хурмӕ хӕссӕг. Публицистикӕйы дӕр, йӕ уацмысты дӕр, йӕ поэтикон уацмысты дӕр, стӕй йӕ ӕз афтӕ зӕгъын, ӕмӕ Къоста фыццаджыдӕр ирон адӕмӕн Къоста у йӕ ирон фӕндырӕй. Уым та куыд йӕ дӕлсӕргонды куыд и зӕрдӕйы сагъӕстӕ, бӕллицтӕ ӕмӕ уыцы уацмыстӕ, зӕрдӕйы сагъӕстӕ. Уый цӕуыл дзурӕг у, ома тыхсти йӕ адӕмы сӕрыл, мӕнӕ йӕхи рыстауӕй адӕмы рыст иста йӕхимӕ, мӕ ууыл фыста, мӕ у Къоста фыццаг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныртӕккӕ ахсджиагдӕр у махӕн ӕрыгон фысджыты кой. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ хъуамӕ уый тыххӕй дзурӕм, ӕмӕ ныртӕккӕ бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ растдӕр нӕ хъуыды кӕнынц, уымӕн ӕмӕ ис ӕрыгон фысджытӕ цӕгӕйдӕр, кӕд сӕ мыййаг нӕ уынынц, кӕд сӕ мыййаг нӕ кӕсынц, ӕмӕ уый тыххӕй сӕ нӕ зонынц, Валерий, куыд хъуыды кӕныс? Цӕуы нӕ ӕрыгон фысджытӕн цӕуынц чингуытӕ, мыхуыргонд вӕййынц газетты, журналты. Фӕлӕ мӕнӕ раздӕр куыд уыди, раздӕр куыд, чи зоны мӕ афтӕ не сты, фӕлӕ ныртӕккӕ мӕнӕ иу цалдӕр азы дӕргъы, зӕгъӕм, райсӕм 10 азы, фӕстагдӕр 10 азы, хицауад дӕр сӕм цы ргом здахы, ӕрыгон фысджытӕм, стӕй уӕд нӕ фысджыты цӕдис дӕр сӕм цы ргом здахы, уый раппӕлинаг хъуыддаг у. Ирон филологийы факультетӕн хицауад сарӕзта ӕппӕт фадӕттӕ дӕр, цӕмӕй фыссой, цӕмӕй размӕ цӕуой, цы ӕрыгон курдиатджын фӕсивӕд дзы и, размӕ цӕуой ӕмӕ уой ӕхсӕнады удварн хуыздӕргӕнӕг ӕмӕ бӕрзонддӕргӕнӕг. Ёмӕ ныртӕккӕ хицауадӕй райдай ӕмӕ фысджыты цӕдисӕй фӕу хорз уавӕртӕ аразы. Мынӕгт фӕзӕгъынц, ис сын сӕ сфӕлдыстадон хъуыды цы къабӕзты равдисой, Хёмӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Уӕдӕ мын цалдӕр азы размӕ нысангонд ӕрцыди преми дӕр Хъамбердиаты Мысосты номыл преми ӕрыгон автортӕн. Уӕдӕ журнал «Дарьял», «Мах дуг», «Рӕстдзинад», иннӕ газеттӕ Федон кӕдфӕнды дӕр здӕхтой се ргом ӕрыгон фысджытӕм, уыдоны сфӕлдыстад дзыллӕтӕм хӕссыны хъуыддагмӕ. Ӕмӕ нӕм ӕрыгон фысджытӕ ис, иу хатт ма йӕ зӕгъын. Йе дарддӕр ма мӕ зӕгъын фӕнды ахӕм ныхас дӕр и, ӕмӕ нырыккон фыссӕг ныртӕккӕйы дуджы уавӕр не вдисы, зӕгъгӕ, ахӕм ныхас дӕр цӕуы, фӕлӕ уый дӕр бынтон раст нӕу. Ис мӕнӕ фӕстагдӕр рӕстӕг Ирыстоны дыууӕ Ирыстоны цы хӕстон цаутӕ рцыди, Феодон цы уацмысты чи равдыста сӕ уацмысты, ахӕм фысджытӕ мӕ бон цы ранымайын дӕр у. Азиты Мелитон, Наниты Асиат, нӕ Ирыстонӕн, нӕ адӕмӕн хорзы бацӕуӕг зынгонд публицист ӕмӕ фыссӕг Логинов, зӕгъгӕ, ахӕм уыди. Ӕмӕ Феодон сӕ уацмысты цы равдыстой, уый у махӕн нӕ хъӕздыгдзинад, нӕ удварн хъӕздыггӕнӕг ӕрмӕг. Ӕрмӕст ӕй хъӕуы зонын, ӕрмӕст сӕ хъӕуы кӕсын, ӕрмӕст сӕ хъӕуы адӕм чиныг куы нӕ кӕсой, уӕд уыцы чиныг, мӕнмӕ гӕсгӕ, размӕ цыд дӕр нӕу, стӕй кӕй хъӕуы. Фӕлӕ адӕм сӕ хъуамӕ кӕсой сӕйрагдӕр. Нӕй зӕгъын ӕнцон у, фӕлӕ цы ис, ууыл хӕцын хъӕуы, ӕмӕ афтӕмӕй удварны бӕркад фылдӕр-фылдӕргӕнгӕ цӕудзӕни, адӕмы куы хъӕуа чиныг, уӕд уымӕй хуыздӕр ницы. Стӕй фыссӕгӕн чиныг рауадзын, тӕккӕ кӕд ӕнцон нӕу, уӕддӕр куы рухс куы фены, уӕд уымӕй ӕхсызгондӕр цин ницы ис. Уыцы. Цин ницӕимӕ ис абарӕн. Валери, демӕ ӕрбахастай чиныг, ӕмӕ мӕ фӕнды уырдӕм уыцы чиныгмӕ дӕр не ргом аздахын, дӕ хорзӕхӕй радзур-ма. Уыцы чиныг ӕндӕр аз рацыди, ӕндӕр азӕй бацӕттӕ кодтон. Равдис мӕ, цӕмӕй телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр феной. Зонгӕ сын у, фӕлӕ мыййаг кӕд ничи федта. Ацы чиныг, хо, гыццыл чиныг у, фӕлӕ мӕ хъуыдытӕ бамбырд кодтон, цы дзы, куыд и. Уымӕн та тӕрхонгӕнӕг адӕм уыдзысты, фысгӕ дӕр ыл кодтой. Ӕмӕ фыццаг чиныг у. Уый фӕстӕ ма мын рацыди публицистикон уацмысты ӕмбырдгонд дӕр, фӕлӕ сӕйрагдӕр цы зӕгъынмӕ хъавын. Ӕвзаг, фыссӕг ӕмӕ удварн уыдон кӕрӕдзимӕ ӕнгом баст сты. Фыссӕг хъуамӕ йӕ уацмыстӕй агайа адӕймаджы зӕрдӕ, уа къӕрцхъус, куыд адӕймаджы миддунейы тыхстаг фӕрстытӕм, афтӕ царды фӕрстытӕм дӕр. Мӕ уый уыцы хъуыддӕгтӕ иу бон ӕмӕ дыууӕ бонӕй нӕ рӕзынц. Хорз уацмыс иу бон ӕмӕ дыууӕ бонӕй куыд нӕ рӕзы, афтӕ. Мӕнӕ арӕхстджын куырд йӕ кусинагыл куырдадзы цы гарз фӕаразы, хёбыл куыд фӕкусы, афтӕ фыссӕг дӕр хъуамӕ йӕ уацмыс сырдтивынӕй кӕна, фыццаджыдӕр йӕ зӕрдӕйы, стӕй уӕдӕй йӕ зӕрдӕйы тӕгтӕй сулӕфа ме рахӕсса гӕххӕтмӕ. Гӕххӕтмӕ дӕр ӕй цалынмӕ рахӕсса, уӕдмӕ та уый размӕ та уал Йосы уацмыс йӕ сӕры магъзы сӕвзӕры мӕ афтӕ куы нӕ уа, уӕд фыссӕгӕн уӕвӕн ницы хуызы и. Валерий, дӕхӕдӕг дӕр дӕ фыссӕгмӕ мын тынг ӕхсызгон у, стӕй дӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕрыгон фысджыты хыгъдмӕ дӕр дӕ куыд бахӕссон, мӕн ӕмӕ ӕрыгон фыццаг къахдзӕфтӕ кӕны, ды та мардзӕ зӕготӕр зындгонд, ӕцӕгӕйдӕр зӕгъын, зындгонд ома Къостайы абаргӕ уӕддӕр нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ныртӕккӕйы дуджы цӕгӕйдӕр дӕ зындгонд фыссӕг, уымӕн ӕмӕ дӕ уацмыстӕ дӕр адӕймаджы зӕрдӕмӕ хъарынц. Зындгонд уый дӕр стыр ныхас у, стыр ныхас у, фӕлӕ мӕ фӕнды мӕ адӕмӕн хорзы цӕуын. Ёй у сӕйрагдӕр ӕмӕ мӕ бон цы у, мӕ хъару куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ архайын. Хер адӕм мӕ мбарынц, не мбарынц, уый та алкӕмӕн дӕр йӕхи хъуыдыйаг у. Фӕлӕ мӕ алыварс мӕнӕй кӕстӕртӕ кӕй ис, зӕгъӕм, Габулаты Зауырбег, зӕгъӕм, Бестауты Алана, зӕгъӕм, мын ам иу рӕстӕг акуыста тынг дзӕбӕх чызг Дзуццаты Зӕлинӕ, тынг мӕ рӕстӕджы дӕр уыдысты, ӕз кӕй зонын, ахӕмтӕ, стӕй ма мӕ фӕстӕдӕр кӕй бирӕ-бирӕ фӕлтӕрты фӕстӕдӕр кӕй уыдзысты ргом фысджытӕ, иуыл дызӕрдыг нӕ кӕн. Ӕрмӕстдӕр сӕм хъӕуы хъус дарын ӕмӕ сын сӕ фыццаг къахдзӕфты ӕххуыс кӕнын. Афтӕ. Уӕдӕ нӕ хицауад дӕр се ргом здахынц уыцы хъуыддӕгтӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Республикӕйы хицауӕй райдай ӕмӕ фысджыты цӕдисӕй фӕу, Уымӕй дарддӕр иннӕ артдзӕстытӕ дӕр, зӕгъӕм, театры тӕккӕ хъӕуы пьесӕтӕ, зӕгъӕм, уӕдӕ фысджыты цӕдис дӕр секцитӕ, секци дзы ис, ӕрыгон автортимӕ чи куса, ахӕм секци чи фӕкуса, ахӕм секци. Ӕмӕ уый уавӕртӕ не сты, уӕдӕ цы сты, уӕдӕ журнал, журналмӕ, газетмӕ уа, газеты редакцимӕ, телеуынынадмӕ ӕрыгон фӕлтӕр куы рбакъахдзӕф кӕнынц, уӕддӕр сыл баузӕлынц мӕнӕ хи ныййарджытау, хи хотау, хи фсымӕртау. Уый хорздзинад у. Ма иу хатт зӕгъын, нӕ республикӕйы хицауадӕн, фысджыты цӕдисӕн сфӕлдыстадон фӕсивӕдмӕ сӕ цӕст хорз кӕй дарынц, ӕххуыс сын кӕй кӕнынц, Уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ культурӕйыл, нӕ аивадыл, нӕ удварны рӕзтыл фӕзындзӕн ӕмӕ кӕд абон нӕ, уӕддӕр райсом йӕхи тыллӕг ратдзӕни. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бузныг, Валерий, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон нын у, ӕмӕ дӕ иу хатт мӕ бӕрӕгбоны хорзӕх. Дзӕбӕх ут, дзӕбӕх. Бузныг. Дзӕбӕх ут. Уӕдӕ мах дарддӕр нӕ ныхас адарддӕр кӕндзыстӕм. Национ парк Алани директор Гациты Маратимӕ. Уый махмӕ абон ӕрбацыди, цӕмӕй нын бӕлвырддӕр радзура национ паркы тыххӕй. Дӕ райсом хорз. Дзӕбӕх уотӕ. Стыр бузныг абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй ӕмӕ радзур ма нын дӕ национ парк Аланийы тыххӕй бӕлвырддӕр. Дзӕбӕх уотӕ, мӕ бонтӕ хуарз уӕд. Национ парк арӕзт ӕрцудӕй 1900 науӕдзӕ ӕстӕм анзи паддзахи унаффӕй. Ма ес дууӕ хузи бунӕттӕ. Еуети хонунцӕ заповедниктӕ, иннети ба национ парктӕ. Дууӕ дӕр ӕнцӕ, цӕмӕй тӕккӕ рӕсугъддӕр бунӕттӕ, тӕккӕ хӕзнадӕр зӕнхитӕ, тӕккӕ ӕрджигъӕздугдзийнадӕ кӕми е, уони цӕмӕй багъӕуай кӕнонцӕ, цӕмӕй сӕ лӕмбунӕг кӕсонцӕ, е уой туххӕй. Фал махмӕ раги конд ӕрцудӕй заповедник Североостинский советтон рӕстӕгмӕ ку адтӕй, уӕд уоми арӕзт ӕрцудӕй, кастӕнцӕ Цъӕйи коммӕ, Курттати коммӕ хечи зӕнхитӕмӕ кастӕнцӕ. Фал еу рауӕн дӕр ма нӕ ахургонд адӕм нимадтонцӕ хъӕбӕр гъӕздугӕй, хъӕбӕр рӕсугъдӕй ма уоми ба скодтонцӕ национ парк Алани. Ӕй Дигоргоми. Дигоргом ирон зӕнхитӕн. Се ппӕты рӕсугъддӕр нӕ комы. Нӕ райгуырӕн бӕстӕ, нӕ хуӕнхтӕ хъӕбӕр рӕсугъд ӕнцӕ ӕгасӕй дӕр. Фал тӕккӕ кӕрон дӕр адтӕй нӕ зӕнхитӕн, нӕ ирон зӕнхитӕн, Хорнигъолӕнмӕ, Кӕсӕги зӕнхити тӕккӕ арӕнти рази. Ма имӕ рагӕй ардӕмӕ дӕр цӕуӕн дӕр зиндӕр адтӕй, над дӕр лӕгъуздӕр адтӕй. Ма уотемӕй байзадӕй кӕдзосӕй, ӕнӕвнӕлдӕй, ма рӕсугъдӕй. Ма нӕ ахургонд адӕм гъе уобӕл архайдтонцӕ, уой дӕр багъӕуай кӕнӕн, ма уоми дӕр скӕнӕн. Ма си арӕзт ӕрцудӕй национ парк. Наукон отдел дӕр нӕмӕ ес. Ма си алкедӕр ахур кӕнуй, ка кӕсуй, ес нӕмӕ уӕхӕн ахургондтӕ, ка кӕсуй зайӕгойтӕмӕ, ка ахур кӕнуй цӕрӕгойти, ка маргъи гъӕздугдзийнадӕмӕ кӕсуй. Ма алкедӕр си лӕмбунӕг алли анз дӕр фӕццӕуӕн, нимайгӕ дӕр бакӕнӕн, чи нӕмӕ ес, дзӕбодур цӕйбӕрцӕй. Е уобӕл архайӕн, цӕмӕй син кӕми бауолӕфонцӕ, уӕхӕн бунат дӕр уа. Уарун ку райдайа, сӕхе кӕми байергъув кӕнонцӕ, еу минкъий ба. Ома дзы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аразут. Еуонӕбӕл архайӕн, гъо, еуонӕбӕл архайӕн. Это экологические тропы, ке туххӕй загътон. Еуонӕбӕл фиццаг син байархайдтан сӕ цӕмӕй ӕнӕ фидбилизи ма кӕми рцӕуа, кӕми зӕйтӕ, кӕбӕлти цӕуӕн нӕййе, ахургӕндтӕ уӕхӕнттӕ ӕрхудтан ма скодтан ечи къартӕ, селевые процессы, то есть хуӕнхти берӕ фезмӕлӕнтӕ ес, ема цӕмӕй адӕм ӕнӕфидбилизӕй цӕуонцӕ уолӕфунмӕ, ке уобӕл байархайдта ма скодтан, кӕбӕлти цӕугӕй, кумӕ ӕнгъезуй цӕун, еуӕхӕн бунӕттӕмӕ. Ода Марат, уыйадыл ӕрдӕбон куыд загътай, афтӕмӕй, зӕгъгӕ, ома алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон ӕрбацӕуын у, фенын у нӕ уыцы рӕсугъддзинӕдтӕ, уыйадыл, ӕвӕццӕгӕн, арӕзт цӕуынц уый тыххӕй, цӕмӕй мӕнӕ туризм кӕй хонӕм, уый дӕр нын фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна, адӕм нӕм цӕуой, ӕмӕ уый тыххӕй та куыд зӕгъдзынӕ, гъер ӕцӕгӕлон адӕймаг нӕм куы рбацӕуа, уӕд цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ фембӕлдзӕн? Куыд дӕм кӕсы, мӕнӕ куы рбахиза, ме куы бафӕнда национ парк Аланимӕ бахауын? Устур куститӕ ӕрцудӕй мӕнӕмӕ мӕнӕн эколого-просветительский отделӕй арӕзт ӕнцӕ, ес нӕмӕ зӕгъӕн, буклеттӕ. Кӕми финсти чуавӕр къахнӕдтӕ си кумӕ фӕццӕун ӕнгъезуй, кӕми чъете фӕййинун, кӕми сауӕдонӕ баниуазун, кӕми цавӕр ес чуавӕр гъуддӕгтӕ. Нӕ кусти медӕг косгути хсӕн ес ке бонӕй фӕххонун ма радзорун, нӕ не гъдау куд адтӕй, нӕ цӕрӕнбунӕттӕ куд адтӕнцӕ, куд цардӕнцӕ, чи кустонцӕ, цӕмӕй архайдтонцӕ. Уӕхӕн адӕмтӕ дӕр нӕмӕ ес наукон отделӕй дӕр, цӕмӕй сӕ фӕххононцӕ ма сӕ барӕвдауонцӕ. Паддзахадӕ уӕхӕн программӕ скодтонцӕ нацпроект «Экологи», зӕгъгӕ, кӕми байвардтонцӕ ечи гъуддӕгтӕ, што ратдзӕнцӕ хца, цӕмӕй фӕррӕсугъддӕр кӕнӕн нӕ бунӕттӕ. Ма мах дӕр си бахаудтан, мӕнӕ хенӕ ачи анзмӕ ӕртӕ къахнади ӕртӕ бунати тӕнӕ коми чъететӕмӕ Къубусмӕ кӕми уодзӕй ракӕсӕн бунӕттӕ смотровойтӕ ке хонунцӕ. Ма е уӕхӕн гъуддӕгтӕй нӕ бацӕуӕни хенур архайӕн нӕ тӕккӕ Мацути ку бахъӕртӕй паркмӕ, е уоми информационный хонунцӕ, лӕги бон кумӕй бацӕун, ма ин кӕми радзордзӕнцӕ, хаттӕй кӕд уӕ ескӕми ӕрлӕуун гъӕуй, уӕд уордӕмӕ бацотӕ, ратдзӕнцӕ си чи ес. Ома сын чи бацаборӕн, уый дӕр сын ис нӕ алы. Етӕ дӕр, ечи адӕм дӕр хеуонунцӕ. Бузныг, Марат, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй мӕм гӕсгӕ нын телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр цыбӕл уыдзысты ацы национ парк Аланимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ис, ныртӕккӕ Ирыстоны дӕр чи нӕ федта, уый чи дзы нӕма уыди. Мӕ хорз уаид, бӕлвырддӕр куы бакӕсид, стӕй куы базонид национ парк Аланийы тыххӕй. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, кӕй адӕмы фӕкӕсын, уый хорз хъуыддаг у мӕ зын хъуыддаг у мӕ йӕм не нгӕс куы дарӕм не ппӕт дӕр, уӕд рӕсугъддӕр уыдзӕн мӕ не ппӕтӕн хуыздӕр. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Бузныг, абон махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.